В эфире сахасара информационный бери студия Елизавета Васильева. Дюкюннен. Улустарга республика сетерилян была ночота салғанар тарахин опсая сюрбекки муниципальный тарелиге болла онно он ағыстыгынча кейін сырытта. Намбастығы хомыстауны лоқтауға Николай Колесов өсілі пониыны бараны онна индюгу идер. Котуға ғаяқ саннан нұротырдар эстебетелдері түрәбіттіларынан диктан сұрудылар. Сударствоны аты тут тихиге устугуна ган үгіз бұтурда хатинтен салтан национальный проектор тулулара атақтанар ден премьер-министері Михаил Мишустин бәлетир. Онын барта дженке оны көчісті аболарын туғыр өт министер сөвете түргенлік соқуынғы олардығылары бәлемнергер сұрдақтады. Ағыр сұлттур балаты 2019 сыллағы бюджет тулутын туғынан бүтехек отчетынан 1 сылай 1 дәді триллион солкобай сетә туғанылы батақ. Национальный барылары лоқы келдереген амыт сумматтан 349 миллиард көрілі бүт, оны сәрге 362 миллиард сударствоны контрактартын атын қайысқаларға кербет. Онтон тұстақ сұрғы толыруға, сударствоны атылығыға, онна тұтуға сөбілен бартасыл сағыланы тағытылық тақтен регионларға қасты да етіндерін тұралылар. Улустарга республика сетерилля блаған отчета салғанар, правительство берестебетелдері лөхумеға, абайға, таттаға, әбән бұтантайға, уехе білуге, өймекөңе мағы оны жаңыға хүлілетлер. Опса отчет сүрбекке муниципалі тәрелдеге болла, онно он ағыстығынша кейе сұртты. Шолан жаңы лұғығар отчет бәғағанеттен сағыланда көрсігі қайарда сәленеттігер болла. Маның еленеға самай терен тұрар бапыруынан саңа қошылына етуту. Онтон жаңы сәргеға өрілі асылынан вайфай қолбанара болла. Маны тағынан олықтауқтыр сударыстыбаны Өңе онна бұлас органдарын порталығыр босқо керерк ұқтанықтыра. ТЦТР бұланынан үхіз кварталғы IP телевидение беретін пилотный бірайы гәуліліға. Отчатуғар нәйленне сүрбе федеральный онна саха көрдірір етіндерер компания телеканалын босқо көрір болуға. Сахасира Хайдар Гюнар, Ухуклин ипотека на Лига Эльбах Сайбуланила, Хантон Приморье, кредиты Биринен и Никихер. Бутуна Ухуклин и Сайнер Министерства Тайтенерде, Тустах Тосхолго, Отут Бигер Дирсаста Кергинилер, Бетеролог Хайдар Джон Катталлар. Ухуклин и Бир Гектар Албатару Шастах Таргарджи, Туттарбол Лахтар Немия Капсаллар. Кредиты Сама Юхабта Сюрбе Салгадири, Унна Мугутан Алта Миллион Бериллер, Мантан Сюрбе Бругена Бастан Теленюхтех. Чепчетиля кредиты Китенчи Сюрбе Тюрцл, Ахсаня Тут Бирискунь Гардир Лахкосеп. Намбастығы хомыстауны лоқтауға Николай Колесов уратыға айыстыбалақ кенейтелгейтегер өсілі пуниыны бараны оны индюгу етер. Сахасыргер Седақ Джекылдары қайдақ қыстыларын Юрген Романова көрді етті. Киргизиятын Красноярскайга онтон сахасыргер келбит өсіл қағайыстыба самай үліхет күлі. Түрәбіт ұнақтарға уытағар. Қағайын әтерінен майгыда атсигелетін күрдік. Тымныға қотонғы тұрар. Онтон Новосибирскайтын, онна Челябинскайтын келбит понилар қабыр тымныны тулуян тағырджа кыстабыттар. От онна әбе сағалықтанан түлігі елдер. Атыр пони сымнағыз бәйті. Айылғаты өтен белерін сылғы атырыттан көміскен тұрар дейір қағайын. Атын далға тунархай тундары кыла лабықталан сисылдар. Николай кыстыр лабықтаны әрдеттен қаханыр. Таба моғын бұқығын түхербет. Саңа үйінер мосонна епетейінен илгейер болар бит. Манда индюк бар, сезарка бар, кустар, хастар, хасик китаринга бар. Кинилер күтті тәңе ұнақ сүйі сылағығыр қазалар бараннар қыстан тұралар. Оғылынан Ухан тәнен ақсанныра әбілдер. Икі оғылынар әуекінан баран. Бейрі әбді көйбіт. Бейрі әмбі көйен үйті ағаяқ болан тұрта. Арас жекылын тенгенен тұтар қағайын сарсырдаңы қотонын түбігін бітерен, аны ұрақ сылдар сылғыларын ағата барары терінне. Юрген Романова, Индекетик Решапкин, Сахателев Денеті, Намылуға.
Нему нелиген бизнес инкубаторгар түрт резиденуле лиршманна селерку матактах технико боттурар терилинер мюннюллер маханан уханаллар унур астылар уна суши пицца астылар. Чулан сушангур ачулар опса алтакине биюле агалан хамнас телюллер. Бу бизнес инкубатор 2016 лакаралы бута. Онтон күн бүгін республика өрнен уан ағыс манлык бизнес сайдар түлгеде бар. Манна бей жылатын сағаланырар урбанитар өйен үс сылы егер атақтарагар тураларгар барет түнен кемелерлер. Олықтағын елейнен үленен қатшалар. Инкубатор өлелегеттен арас қайсқалағы өңе сайды бұд. Конкурс ұтылар бір үстата ванна бәрлері бизнестерін бейі қайпырлыға айданлар бейі комиссиянан көрімміт келдері помешения. Оны тұны тәппірден күлдік үсіл үлгітіне сына тұрын баранлар келдер. Либо халқы өлелектерін өпілі бәтер айданлар десе дәлсе барықтырын надады. Оны тұны ол тақсарлар көрттен бір педагогны түттенте раз программаларга кыттаргаттан бихиблин үлөгү да деп. Келер 5 жылга үрөк тарелтелерге көрүлөр бюджеттен үбүлөнөр месте сыя биллеге. Президент Владимир Путин баарытынан 7 миллиард сол кобай көрүлөгө. Туста вопрос дарстыба ага баалга кыттыла госсебет президиумунун онна наукага үрөк таңга сүбө мунняга рыттылар. Манел Дархан Айса Николаев кытында мунняка науканы тенне үрдүк ону теңе орто аналы үрөк таңын тигин сайын рытуунан жөлөстүлөр. Элдархан Белетевинден дойду президенте субъекттер салаячыларга наука тенне үрөк тарелтелерин кытта ыксесетимне түгүлөлүлөргө сурдактаата. Ортаналы үрөк тарелтелергер болгон тонуту айыргайда. Бир келим экзаменге өйтүн суруу кайдак сыналарына ара билинне. Нучатылыгар суругунан үлө хоруйдара методической ыйынникка тагысты. Оннун суруларынан сүрбө 8 номерде сурудак саамай уустук үйрене чалга абатагына сүрбө 4 баалалар. Онтон эксперттер телеринен ан бастыкытын суругунан үлө уопсай сыналанмакка из кохонун арьерни матыгар болгон тоурулуга. Маны хатаба суруюга уонна сурук белетин тууруга бирди алга оңорбут буалактарына баал көгөрө абет. Сахасыргер 8 төгүлүн котугу агыяк саанан ротор берестебителлере төрөбүт тылларынан диктан суруйдулар. Тургутуу 5 тылынан барда тирэхэнге бийги корреспондент Иван Яковлев сыртта. Кете бийыл телия гидук сурчет. Иле турэр дуктын амарча саачан, аминин бичан уккатту жалычетма. Бүгүн ходугу агаяк санан роттор тыллары национальный библиотека касаагар саалатын айыттан хиллер. Бу эбеңки тылынан диктаны суруя син балачы кийкелбит. Олор истергер алдын катыстырыттан төрүттөгү Юля Степанова мие бар. Кини кырар дагытан төрөбүт тылын оскуулага үйрөппит болон билер. Студентны келем барам мына мие бем самостоятельно үйрөтөбүн. Мен хана бар улусуна дала, тоолу тахай жаннар интерегергендер келен белерин тылларын төһөбүлөрүн биребер келектерин хеп онна обсайнын тыл сайдаан хеп. Эбеңкилик тылы тахынан багалаактар өссө бэни далганны чукчалуу ана жүкегирди тылынан диктаны суруйдулар. Терияччилер ортотунан сүз кериңе тыллаак текистери айымнылартан манисерге оскуола чебниктарыттан нардабыттар. Оттон далган тыллаактар огоньор уона суор чыычак ден далганны олонкоттон быхатардыны суруйдулар. До долганнар олон кодин туго аттылар осторияны аттылар хеп. Онтон рылах олон кодин бо это героический эпос болар. Онтон мен олон ко диннен олата сказканы аттылар олон коди. Быйыл хотугу аяк санаан роттор тылларынан диктаны Жокуускай кураты тахынан республика 19 улуугар 4дөн 4 былахаккага суруйдулар. Мансерге терехеңе аан бастыгытын Красноярскай край кыттыстам. Диктаны суруйтагайчылар бу сырыга кекке уларытыыны киллердилер. Былрын холобрак береверкелир комиссия Жокуускай куракка баарын ихин үлөлөрү республика үрдүнөн бээбит утолор буппут. Онтон быйылгаттан суруйбут силдерге береберкелектере. Жебу кенне терияччилер неделе устата төхө кихи кыттыбытын онна үлөлөрү сыналыктырам. Оттон түмүк национальный библиотека сайтыгар таксыгам. Санатар болаха былырын туханнаг диктанга 500-тен такса кихи кыттыбытам. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениетте, Жокуускай. Эскөтүн театр гардеробтан сагаланар дир буолактарына түмөл үлөтө экскурсовод кепсеаниттен арылар. Онун кинилери түмөл сирей дийлер. Бүгүн экскурсоводтор иделеак күндөрүн белетилер. Сахат үмөлгер сыллата сеттуун тыгынчы кереге кейсыл жар ол игер ара сомдук сериттен тийя келелер. Жыраактан чугастан келбит ылжыттарга сахо логун жагын төрүтүгеин онна историятын экскурсоводтор сейили кепсилер. Олок сайдан кинилер аныгы технологияны кото туханар болулар. Үз ды калыбынан седах экспонаттар көрдүрөлөр, электрондук каталог бар сөт тач
экраны метуханалар. Ону ахантуз бедерелбеге агаллар арас курстарга солжаллар. Экскурсовод харизмалах болуқтақ, психолог бұғытында неме кейген көрді көрет бұғарықтақын түгін дерегергерей, түгі итарый, оны же біленген сразу таянанғын кепсен керен бараған. Өлген экскурсовод ғылладағаны бір тексте нөйзус кепсен кепсен болбат. Өлген экскурсовод постоянно ағықтақ, білектақ. Ағадойды сәлетіт күтті лақтырын жекергеттергер суастақ сәлесіліларын елжеттері араз документлар мал сал қараланыздалар. Жекерген ғымымалын Ольга Захарова көрді. Байынай офицер Ленинград блокадатын көңі көтіу күтті лаға Трофим Жирков сәрі иннігер Тимирязовской академияға өріні сылдебіт. Өріқтәк кей сәрі усталақ торытығар елде сылдебіт маннық икі блокноттақ. Бұл қалайын реликвиялардан карта бар, Курляндия кені, олата Латвия декінәғі әхем боллағына неместерден жаңа қалбыда. Оны именной бестелет біляқты әбіттір әбіт, ол пластинката музейге тұттырылды бұда. Оттан бұн өскі усторията ұғын кен. Чүрапчеттан кебәйі көхер үтігер ұтылы бұтығыл, үрін түнін өллөе бол бұт күнді мал, білігін тойбұқайға сен кызға қараллан сытар. Әхем Седалиш Дмитрий Константинович, Чурапчы улуухун катылы олоктоого кыгыл сиэме колхоз председателин эле олорун көрөттан кехигинен аңал бутнёска табу. Онтон армияга ыңырылдан барарыгары бунёска каалар жетигер. Кебеэ көхөллөргөр ол ага якмалы көңүлдүүлөрү бүтсеп, ол күнөн баран онтукатын идже барар. Бунёска ымы болан биги тыыннаак ордон келбиппит. Олдойдуттан кебеэйттен ден кепсиребит. Тойбокойдогу музей комплексатыгар агадойду серитигер аналлак саңа экспозиция ситерилле турар. Манна серий кыттыылактарын тутта сылжыбыт маллара, наградалара бир сүрүн местени ылаллар. Тимофей Пахомов, Лоската, Павел Алексеевич Иванов, Огоньор, Балдаска, Фляшка, та Рига, Гэддибут. Бул госпитальга гыппыттарын тугунан справкалар, дагына баалар, коронкалар, дагына баалар. Серий ыртынын уйбут борақ сыттақ сыллаттар маллара олустағаны күндүлер. Бу Жарқантан төрүттәк бойын Андреев Роман Гаврилевич серий толуануттан ағалбыт партсигара кинеха бойын доғаруттан тексебит. Суастақ серий илдеттері әлбәғі кәпсиллер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Элебиденете, Сунтар. Сонымыт етеннек бейгенекітті берге болу бұқытығар мақтанабын әтәңе болу. Көрсеу қадир.